Te na e momento aki nos tin cu informa e comunidad cu 14 test a wordo haci caba na Aruba pa e coronavirus. Tur test aki a sali negativo. Na Aruba no tin coronavirus ainda, pero esey no ta kita e hecho cu nos por haya nos mes confronta cu coronavirus na Aruba. Esey ta e motibo pa nos, na un manera, na un forma habri, transparente, brinda informacion na Parlamento di Aruba. El a wordo uitgezonden tambe pa e comunidad, cu tur hende por sigui sabi, caminda miembro di Parlamento tambe por haci tur nan preguntanan, expresa nan preocupacion, pa asina nos informa e comunidad di Aruba kico tur nos ta haciendo. Nos a prepara e hospital debidamente, hospital tin suficiente camber di isolacion pa atende pashent cu por tin coronavirus, e personal di hospital a sigui diferente training, nan diferente simulations, nos tin tur protocol in place, tin suficiente maskers pa e personal di hospital, tin suficiente tanki di oxigeno pa hospital. Banda di esey, como gobierno, nos a anuncia dialuna ultimo den un conferencia di prensa cu nos a set up un centro di diagnostico. Pakico nos a tuma e decision aki? Pa nos kier evita cu e pashent cu tin sintoma di coronavirus ta bay den praktijk di dokter di cas y contagia otro pashent cu mester otro ayudo y otro cuido medico, pa evita cu e persona aki ta bay spoedeisende hulp, caminda mesun cos por contagia otro hende cu ta buscando un asistencia medico. Y e centro di diagnostico, e intencion pa e persona cu tin sintoma ta presenta na e centro di diagnostico op afspraak, haciendo un afspraak pa otro, pa no bin den contacto cu hende, pa nos kier evita na tur momento pa e contacto personal wordo evita. Y p'esey tambe, por ehempel, SVB, Sociale Verzekeringsbank, a bin un procedura nobo pa meld. Anteriormente, bo mester a presenta riba di 2 of 3 dia na dokter na SVB. Na e momento aki, tur melding ta tuma luga via telefon so. Nos a anuncia un centraal meldpuntnummer tambe pa e comunidad, caminda nan por no solamente yama si nan tin sintoma, sino nan por contacta e number aki pa cualkier pregunta of cualkier preocupacion cu nan por tin. Nos a percura pa tin un protocol in place pa tur scol, cuminsando for di crèche te cu middelbaar, te cu voortgezet onderwijs, pa tin e protocol in place pa informa tur cas di cuido di ancianonan, cu ta esnan mas vulnerabel pa coronavirus. Si bo mira e mortalidad, e persona riba 70 aña ta esun cu ta core mas risico si nan di un forma severo. SABA mes, cu ta subsidia di gobierno, tin camber di isolacion, hand sanitizer a wordo poni caba na tur e cas di cuido. Esey ta e instruccion cu gobierno a tuma.